Mäin Numm ass Hans Oelkes, ech sinn de Patron vun der Firma Knaff Buchler. Déi Firma Knaff Buchler gëtt et hei zu Beefort säit um 1890. Mir stinn hei an engem Showroom, wat speziell fir Holz vun hei gestaltet ginn ass. Déi Miwwel, déi hei ausgestallt ginn, ass e Massivholzdësch mat einer Banquette derbäi. Dann hu mer e Bett mat einer Kappwand. Dann hu mer hei en Etagère, déi mer an der Héicht upasse kënnen. Dann hu mer e Schaf, dee sur mesure gebaut gëtt. An natierlech kënne mer all Miwwel derbäi bauen, dee gebraucht gëtt. Hei an der Ausstellung ass an der Haaptsaach d'Kifer verschafft. Déi Kifer erlebt hei an der Ausstellung Renaissance. Déi wächst och um Beefort an um Berdorf ronn. Déi ass hei an verschiddene Méiglechkeeten dargestellt, dat heescht mer hunn en Dësch ohne Kniet, en Schaf mat Kniet an mer kënnen déi natierlech och farblech passend ölen, wéi de Besoin vum Client ass. Massivholz mécht an engem Wohnraum duerch déi spezielle Haptik und die Ausstrahlung eine ganz natürliche Atmosphäre. Déi Persounen, déi herakommen, déi sollen direkt spieren, datt se sech domat wohlfillen. Dat ass ganz wichteg, well mir leewe jo an deene Miwweln. Natierlech sollen déi Miwwel natierlech hir Funktioun gewährleisten, dat ass jo klar. An der Hauptsaach ass et jo wichteg, datt déi Miwwel Wohlbefinden bréngen a Spass maachen.